Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün aşure yapacağım. Muharrem ayınız mübarek olsun bu arada. Muharrem ayının 10. günü aşure günü olduğu için, geleneğimiz olduğu için aşure yapacağım ben de. Aşure için malzemelerimiz 1 bardak buğday. 1 bardak buğdayı güzelce akşamdan haşladım. Sabaha kadar bekledi. Şimdi ısıttım. İçine gelecek malzemeler: 1 bardak şeker var burada. Bunu ekliyorum, 1 bardak şekeri. Daha sonra burada haşlanmış kuru fasulyem var, buzlukta vardı benim. Bunu ekliyoruz. Haşlanmış nohutum vardı. Bunu ekliyoruz. Daha sonra kuru üzüm var. Kuru üzümü ekliyorum. Daha sonra burada kestiğim kuru kayısılar var. Bunu da ekliyorum. Birazcık fındığım vardı. Bunu ekliyorum. Burada cevizim var, bademim var. Kışın nar vardı evde. Onu buzluğa atmıştım. Onu süslemek amacı kullanacağım. Süt var 1 bardak. Onu da piştikten sonra ekleyeceğim. Evet. Şimdi koyduğum malzemeleri karıştırıyorum. Altını açtım. Güzelce bunlar biraz birbirlerini pişsinler, birbirleriyle kaynaşsınlar. Evet. 5 dakika kısık ateşte birazcık pişiriyoruz arkadaşlar. Ayrıyeten bademlerim var. Onları da ekliyorum. Bademlerimi de ekledim. 1-2 dakika daha böyle karıştırıyorum. Ve 1 bardak sütümü ekliyorum. Evet, çok sulu gibi görünüyor ama 1 saat sonra arkadaşlar bu çekiyor, puding kıvamı gibi oluyor. Çok koyu yaparsanız iyi olmuyor. Böyle sulu yaptığın zaman 1 saat kadar beklediği zaman puding kıvamını alıyor zaten bekleye bekleye. 5-10 dakika böyle kısık ateşte biraz daha pişirdim arkadaşlar. Cevizini, kırılmış ceviz ekleyeceğim. Birazcık pişmesine yakın. Yani servis etmeden önce işte. Neden daha önce cevizi eklemedim? Çünkü ceviz aşuremizi karartıyor daha önce eklediğimiz zaman. Ve süslerken üzerine cevizlerle süsleyeceğim. Burada nar tanelerim var, onlarla süsleyeceğim. Bilmezsiniz belki ama gül suyu da aşureye lezzet katar. Birazcık da gül suyu eklemek istiyorum. Böyle. Deneyin bak. Bakın çok güzel olduğunu, tadının lezzetli olduğunu siz de anlayacaksınız. Biraz da gül suyu ekledim. Ve altını kapattım şu an. Bakın böyle görünüyor. Altını kapattım. Birazcık yarım saat kadar soğusun. Kaselere koyup süsleyeceğim. Son görüntüsünü göreceğiz beraber arkadaşlar. Evet. Aşuremiz pişti görüldüğü üzere. Şimdi bunları kaselere koyacağım. Ne kadar güzel görünüyor değil mi arkadaşlar? Bu arada gül suyu olmazsa arkadaşlar siz de vanilya ekleyebilirsiniz. Bir elma, bir portakal da ekleyebilirsiniz. Ben eklemedim. Gül suyu ekledim sadece. Evet, şimdi bunları güzelce kaselere koyup süsleyeceğim. Evet arkadaşlar, güzelce kaselere yerleştirdim aşureyi. Nefis görünüyorlar. Bu şekilde süsledim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın. Hayırlı günler sizlere. Allah'a emanet olun.